Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster nugesang kasumakanan dane antuk mastikayang pawangunan Bali terencana berkelanjutan, malarapan nyiagayang 15 peraturan daerah Perda anyar. Regulasi puniki nyayubin pengendalian alih fungsi lahan produktif kantos perlindungan pantai majeng masyarakat lokal. Koster nyobiahang pidarta inucap ritatkala sambrama wacana perdana rapat paripurna kaping sia DPRD Provinsi Bali, Galahe Lintang, ring sajeroning ngwentenin kebijakan pawangunan Bali ring galah pungkuran sane terarah tertata majanten pacang kawentuk sawatara peraturan daerah. Koster ngulengang indik wesanan investasi pariwisata sane sayan ngosekin ruang gerak masyarakat lokal, pamekasnyane ritatkala ngawigunayang pasisi anggen genah upacara adat miwah ekonomi. Punika mawinan regulasi perlindungan pantai dados silih tunggil prioritas ring paket perda sane kasiagayang. Manut Koster, akeh perda sane kabuatang sakadi Perda Pengendalian Alih Fungsi Lahan Produktif miwah Perda Perlindungan Pantai santukan masyarakat lokal nenten sayan madue istilah mawigunayang pasisi anggen pabuat upakara adat miwah ekonomi. Lianan punika, Koster taler ngajuang perda indik pawentukan Badan Usaha Milik Daerah, BUMD, ring sektor pangan, toya, energi bersih, miwah transportasi saha pengaturan usaha pariwisata tur maning ekonomi kreatif. Asapunika daftar 15 perda sane pacang kamedalang inggih punika Tata Titi Kauripan Krama Bali, Anutin Budaya Lokal, Sad Kerthi Loka Bali Era Baru, Ngemit Kasucian Gunung, ngrincikang rencana tata ruang Provinsi Bali ring wewidangan tematik antuk ngicenin hukum sane pastika majeng investor, pengendalian alih fungsi miwah alih kepemilikan lahan produktif tur nambakin praktek nomine, pengaturan pelindungan pantai saha pesisir anggen pabuat upacara adat, sosial miwah ekonomi masyarakat lokal, perlindungan wisatawan ring Bali, penertiban usaha pariwisata, tata kelola usaha transportasi pariwisata, pengendalian toko modern berjaringan, ngawentuk BUMD pangan, BUMD air, BUMD energi bersih, BUMD transportasi, Badan Pengelola Pariwisata Bali, saha Badan Ekonomi Kreatif Digital. Malarapan kawentenan perda-perda inucap, Koster nugesang yening pawangunan Bali ring galah pungkuran nenten wantah uleng ring panglimbakan ekonomi kemanten, nanging mamargi imbang pantaraning investasi kaaripan lokal tur maning kasukertan krama Bali. Ketut Winata, Bali Post, nguningayang.